Мансур ибн Ӏаммара дуьйцу: цхьа доттагӀа вара шен боху, Ӏеса лелаш вара иза. Амма цул тӀаьхьа тоба дира цо, Ӏибадатехь тахӀаджуд тӀехь чӀогӀа къахьоьгуш вара иза. Цхьана дийнахь вайра сан иза, и цомгуш ву олуш хезира суна. И волче вахара со. Цуьнан йоӀ ара а яьлла, цо: «Мила везара хьуна?» — элира соьга. «Хьенех везара суна», — элира ас, чоьхьавала пурба делира суна. Со керта ваьлча, сайн доттагӀа гира суна юкъаметтехь Ӏуьллуш. Юьхь Ӏаьржаелла яра цуьнан, бӀаьргаш чуэгна дара цуьнан, балдаш боссабайна дара цуьнан. Цунах кхоьруш ас элира цуьнга: «ХӀай сан ваша, ла илаха иллаллахӀ бахарехь сов вала. Ла илаха иллаллахӀ бахарехь сов вала». Ши бӀаьрг халла схьабеллира цо, соьга схьа а хьаьжна, дӀакъевлира цо. Юха а элира ас цуьнга шолгӀа: «ХӀай сан ваша, ла илаха иллаллахӀ аларехь сов вала». И кхин меттах ца велира, кхоалгӀа а элира ас цуьнга иштта. Цо шен ши бӀаьрг схьа а биллина соьга элира: «ХӀай сан ваша Мансур, и дешнаш суний, сан маттаний юкъахь лаьтташ ду хьуна. И дешнаш суний, сан маттаний юкъахь лаьтташ ду хьуна», — аьлла. Цецваьлла: «Ла хьавла ва ла къуввата илла биллахӀ», — элира ас. Цул тӀаьхьа элира ас цуьнга: «ХӀай сан ваша, стенгахь ду ахь дина ламазаш, стенгахь ду ахь кхаьбна марханаш, ахь дина тахӀаджудаш, ахь дина суннат ламазаш?» Цо элира: «ХӀай Абу Мансур, и дерриге а АллахӀан дуьхьа дина ма дацара ша. И дерриге а АллахӀан дуьхьа дина ма дацара ша. Сан тоба бакъ ма дацара, и дерриге а хьенех и деш ву алийта деш ма дара ас, сан ваша. Нахана рияъана деш ма дара ас и, сан ваша. АллахӀа къобал ма ца дира сан иза цундела. Со со висачу хенахь, неӀарш дӀа а къовлий, бойнаш тӀе а озой, къаьркъа моьлуш, сайн Далла хьалха Ӏеса лелаш Ӏара со. Иза лелош цхьа зама яьхьира ас, цул тӀаьхьа цомгуш хилира со. Сайн йоӀе Къуръан схьада элира ас, Къуръан схьада, вай уьйтӀа юкъаметте со охьа а вилла аьлла. ناوليني المصحف وأخرجوني إلى وسط الدار في الفناء. قال فأخذوني إلى وسط الدار. Со Къуръан а эцна, уьйтӀа юкъаметте охьавиллира цара. Къуръан схьа а диллина, деша а дешна, ас доӀа дира: «Я АллахӀ, хӀокху инзаре долу Къуръан чохь долу хьан къамел бакъ хиларца дуй ма бу ас. Ахь соьца йолу цамгар дӀаяккхахь, хӀокху къиношна тӀе юха вогӀур ма вац со. Маршалла дехьа суна, хӀай сан Дела, хӀокху къиношна тӀе кхин вогӀур ма вац со», — аьлла. Цул тӀаьхьа АллахӀа и бала дӀаийцира соьгара, амма со товелча, иза лелош хиллачунна тӀе дӀавахара со юха. Суний, АллахӀаний юкъахь шайтӀано йина йолу чӀагӀо йицйина. Оцу Ӏесаллехь цхьа зама яьхьира ас, дегӀан мерза мел ерг, цунна томехь мел йолу Ӏесалла лелийра ас. Стигланаш, латтанаш долчунна тӀом кхайкхийра ас. Юха шолгӀа цомгуш хилира со, чӀогӀа а хуьлуш, валар гӀоле а хеташ, чӀогӀа цомгуш хиллера. Юха а сайн охӀланга, со хьалха санна уьйтӀа ваккха аьлла, омра дира ас, Къуръан а схьада элира ас. Дуьххьара ма-дарра дира ас дерриге а, Къуръан а дешна, иза сайн дага тӀе а таӀийна, элира ас: «Я АллахӀ, хӀокху хьан лераме долчу Къуръано ца магийна долчух дуй ма бу ас хьан къамел юкъара долу. Та ца волуьйтуш ма витахьара ахь со», — аьлла. АллахӀа цул тӀаьхьа цамгар дӀаяьккхира сан. АллахӀана чӀагӀо йира ас, кхин Ӏесалли чу гӀур вац аьлла. Амма цул тӀаьхьа Ӏесалли чу вахара со, чӀагӀо йицйира ас, гӀопал хилира со. Цул тӀаьхьа цамгар еара соьга, хӀинца хьуна гуш йолу. Сайн охӀланга омра дира ас, араваккха со хьалха ма-ваккхара уьйтӀа юккъе аьлла, тӀаккха Къуръан а схьада, дешийта соьга иза. Амма ас иза схьадиллича, цхьа а элп гуш дацара суна АллахӀан къамелах. ХӀинца ас Къуръан схьадиллича, цхьа а элп гуш дацара суна АллахӀан къамелах. ТӀаккха хиира суна, стигланашний, латтанашний тӀехь Ӏазап луш верг сайна оьгӀазваханий. ТӀаккха хиира суна, стигланашний, латтанашний тӀехь Ӏазап луш верг сайна оьгӀазваханий. Мосазза чӀагӀонаш йинера ас. Мосазза харц тобанаш динера ас. Мосазза АллахӀ паргӀатвитинера со, Ӏазап ца луш. Юха а, юха а. Суна хиира, стигланашний, латтанашний тӀехь Ӏазап луш верг сайна оьгӀазваханий. Корта хьала а хьажийна: «Я АллахӀ, хӀара цамгар дӀаэцахьа соьгара! Я АллахӀ, хӀара цамгар дӀаэцахьа соьгара! ХӀай стигланий, латтаний тӀехь Ӏазап хӀоттош верг», — элира ас. Цхьанхьара аз хезира суна: «Хьайна тӀе цамгар еъча тоба до ахь? Хьо кӀелхьарваьлча Ӏесалле верза хьо. Мосазза бала беанера хьоьга хьо кӀелхьарваккха? Хьайга бала беача мосазза кӀелхьарваьллера хьо? Хьо ца кхоьру эхарта хьо кхачарх Ӏесаллин тӀехь волуш, хьо холчу хӀоттийначехь? Хьо ца кхоьру эхарта кхачарх Ӏесаллин тӀехь волуш, хьо холчу хӀоттийначехь? Мансур ибн Ӏаммар боху: «Валлахи, и волчуьра воьлхуш юхавирзира со. Со сайн неӀарехула чоьхьа валале, и велла олуш ма хезира суна».